Naimbad na oras yung manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Titulo iti may sa manen napakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito ilaing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Sige, kakadwa. Uminom ka nagpulutan kayo lata. Rambakan tayo ti panang papanaw yung kadagiti talo kontra biday di biyang ko. Mayor. Sabay lang ma. Tawan ton ti tumaod ama kaiturad amang kontra kadagiti pagayatan nyo, Mayor. Gapo iti pan nakapapanaw met da Sibyo. Panyaw kan pasyo. Rayawan mabati ang katalunak murog. No di dalata mo tagtulnog kadagiti pagayatak kan bilin ko. Anya. Sige, umungem kit di amin nida. Ewan mo yun. Malagak man nida at asino man madagtungpal iti pagayatak kan bilin ko. Mapapanaw dati ito San Simon kan mapuuran ti babalay na. Balayan, napanan ni Miguel. Apa nga awan? Napan ijay San Simon na balayan. Ket kunana nga amangan no umyan iti balay pagdagusan na. Anya ka diti ginagara na ijay. Idinto takagap-gapu tayo ijay di na minsan nga aldaw. Mapan na kano kasarita ni Apo Pade amang bunyag to kini Angelo. Ken pambaran na meten akasarita dagiti nang tani iti apo ko ta nga anak da iti bunyag. Ni Senyorita Chloe ide ti imuna nang ibaga nga anak na iti bunyag ti apo ko ta. Di na kano kayatan nga agbalin aninang ti apo ko ta abalayan gapu iti panagsubang da iti kalabas. Yoresak agkid-kid tirik na nga anak ni Senyorita Chloe ti apo ko ta. Isa mayat no dinan mapanbagaan. Wan abalayan. Ay, maisabalik man ti saritaan ta. Sa dino nga rudan, ti ayan da pasyo ken dagiti dua akakadwana nga imay dito'y kimigaw abalayan. Pagtugtugaw da, di tapoon ti akasya iti dayaan ti balay. Tultulagan da, ti ipapanda panagtari kayo iti aramidin damit kalkalapaw da. Ay, mayat man, ta dito'y tinapanunot da asimbang bayan abalayan. Tada kadwa tayo dito'y. Una, sa amuda nga agbyag tayo dito'y. Tanalawa ti mabalin tayo mulaan kanak iti anyaman na ba maapay. Napintas dito'y kimigaw abalayan. Taadda tayo iti sa kaanan ti dagkalabantay. Ay, nabalayan. Ken nandapay waeg mabalin tayo pangawidan iti pangpasayak tayo kanak iti mula tayo. Saan laaday ta? Ta iti lauden tayo katadapay nabiyag akarayan at ang dagiti adu alamers. Puno na ita. Ket mabalin adito iti nangiturungan kada tayo ti Diyos. Tapno saan tayo ngagproblema kadag iti kasapulan tayo ngagbiag. Agiyaman na. Dada kayo amin ita akatalunan. Inangay ko na ito'y meeting. Takayat kumanen timang palagip kada kayo. Sino man na kumuntra kadag iti pagayataken bilin ko. Nawaya nga gikat na katalunak ken pumanaw iti sakop tinagak. No diyo kayat ti maipada kadag iti imuna anapatalaw dito San Simon. Kat agtulnog kayo langan kadag iti amin ang pagayatan ni Mayor. Saan da ka kun kontraan? No kayat yo anasaya at tilinangan tayo. Kaya ni Sardeng yon, tilablaban nyo apan nakaagraryo tinagak. Ay, nalawag ka di. Timbaga ni Mayor kada kayaw. Pato apang guys, apay nga awan sumungbat. Isardeng yo kanon, tilablaban nyo. Apan nakaagraryo tidaga ni Mayor. Pato apang guys, apay nga awan nagsaw kada kayo nga uray mesa. Kaya't yun palto-paltugan kayo amin, ha?
Oh, masuruna ka talaga. Papa, Ha! kasangsanpat yu pala ang kiniburog. Agininom kayon? Masuruna ka na giti katalunan tayo. Tapay, anya man ang tikasuron nyo kadakwada? Hindi pa nang meeting mi kadakwada. Kuna kadakwada ano kaya't dati nasayaat, isardeng daan tila blaban da pa nakagraryo di nagatayo. Anya tisungbat da? Pato apanggis, nagbalinda nga umal. Saan dapos nagtagtagari, idinto ta nakar-ariwawa da idindamo. Kaya't nasawan. Kaya't dalata nga itultuloy ti pan nakaagraryo ti dagatayo, papa? Kat amangan no adan tumanan tumaod apan nakapangulo da. Ha! Pato apanggis. At dalamadamag ko. Jak bumdang amang papanaw kadakwada dito'y San Simon. Alisto kayo matanagbakir iti tarikayaw. Iti marami ta kalapayo pasyaw, panyaw, sibiyaw. Wen matyan. Mabalin tayo na rugyan kalyan ti pangipatakdaran tayo kadang iti adigay. San tayo nga orayan ni Miguel? Kunan niya abalayan. San tula sumangpait no malpas na amin na gagara na iti San Simaon. Mama? Mama? Oh, papay iha. Anya ti bagam, takas taunay ti apuram nga imasidag. Aday padamag kanak ni Manang Alicia. Oh, anya ti padamag na. Takas kalamasak nan launa eh. Ni Miguel, adda ka naman ang dito'y San Simon. Anya, simperkwensa. Tau may kadimanan mang riribok dayjay a Miguel. Saan? Umay na kanula nga si Kaswan ti panang pabunyag nanto iti anak day ti Amira. Anya, tapanag ko na, isulaan ti gagara na dito'y San Simon. Wan mama, panagnakan day ta ni Manang Alicia. Takis nasarita na pa'y ang mga naktumat iti bunyag. Sikapay ti mangibagbaga kadakwada idi. Nga may sakan tumataninang. Wan mama, katno may nakasarita ni Miguel. Oray nagpinaturong kami iti paltog. Anak aglat na ti anak day ti Amira. Simperkwensa. Puor ti kararwan ni papamday jay a Miguel. Kat di mo yas asidag ti bagim kan kwa na. No di mo kayat agumura kan ka ni papa. Borok, masidag ka. Anya ti ibagayo, Mayor. Embaga ni Chloe nga adda ka naman dito'y San Simon daya Miguel. Ay, uwan, Mayor. Isumat ti damag ko. Amom no sa dino tinagdagosan na. Ay, saan, Mayor? Pues, mangayab ka iti kadwam, tabirukan nyo daya Miguel. Kat no makita yo, pagtalawin nyo at dagos. Ay, uwan, Mayor. Agtignay kayon! Tamang nusugsugan naman ang dagiti katalunak ang lumaban kanya. Ani, papanan man ang daburog kan dagiti daduma gwardya. Birukan da ni Miguel, kat no makita da. Pagtalawan da dito San Simon. Tamang nusugsugan naman ang dagiti katalunan tayo amang laban kanya. Umay na kanula nga si Kaswan, ti panagpabunyag danto iti anak da iti Amira. Pato apang guys. Dahil nga talang ti kagara na. Sa bagay. Nariga ti agsakbay. Nang runa, katimulangan tigura ka na tayo da Miguel kan Matias. Aging kayta. Kasula marikrik na pa lang ti para ti pagi. Ti anak da Miguel kan Amira. Labsan nyo di parte. Nakapimpiman ti langana. Idi inog pa ni bakat salod manipod itintayo na. Tanong dagiti kawas na. Ano nga ta? Umapan ko'y kataan.
Ta isuntulangan ti regalo kan kuana. Inton mabunyagan. Sigurado lagi di asantong awaten ni Miguel dagatitid ko para iti anak da iti day di Amira. Takakurkuran akmatan. Anya nga tatiarami da kaya? Tapno may sakutak matyanak da. Aha. Amokon. Apay kit binasaan? Kasaritak to ni Manang Alicia. Katisunto ti pangtudak kadagiti gatangak abado ti ubing. Isuntulatan ti agpamarangakin regalo kadagiti gatangak para iti anak da Miguel kan Amira. Abalayan, pasardeng ang pala ang dagiti kakadwam ngagtatrabaho, tao may kay pay agmerienda. Kadwa, isandeng tayo kadwa pa lang trabaho, tag-merienda tayo. Sigurado ang mabisin itan dagiti kakadwam abalayan. Saan lang ay sudat ti mabisin na balayan? Uray siyak. Itay pa yung agkirkiraos ti buksit ka. Anya ayat talinutom ang merindaan may. Ay, naglingtaak iti sabakin tugi abalayan. Nay, nangalam iti tugay. Ada nakita kidi napanak na ngayo iti rakid ti bantay abalayan. Isutiin napan ko kinali. Adu tinakali kabagas na. Ay, nagdadagkal pa. Isualin ng takaw. Ay, nagimasan na tatugay abalayan. Ay, una abalayan. Mala. Agmerienda kay nga rudan. Uray tanay patak daryo mo't amin ng tipos titi umuna akalapaw nga aramidin niyaw. Ay, wala balayan. Bareng malpas may aginggat malam. Oh, napanan ni Chloe. Rimuarta da ka numapanagatangan. Apay ka di? Kadwa kumamang pasyar idinalpasan na proyekto apagadalan. Di siya kunti kadwa amhani. Apay, di nakayat kadwa? Kayat ko ngamjak kayat ti nakaganggana ta kadwa no da papananta. Di na pananta na udi. Ada ngamin kamakama kamiting ko hani. Iso gumanatak unay iding agawin tan. Mabit lang dadawag ko. Ala, sugbatan pa'y lang arod. Tay nakbit ag sukat. Sige. Hello. Hello kung nakakapayad di ka sumungbat, umil ka ka di. Paso apanggis. Apay ngagkatawa ka. Anya ti bagam. Apay nginawagan na. Inidip na ti cellphone na. Sino man nga tanday dyan nga pato apanggis. Kamerienda ni lulong mo amatyasa po ka. Ket, kunana, adi ka aglukloko no panawang ka dito'y indayon mo. Tapno, mairapin ko dagiti trabaho dito'y balay. Kas nalan na awatan ti imbagakin kwa na ta nagkatawa. Ay, kas taman ti kunaken ka ang hilaw. Agkatawa ka. Tadi kakit agmangmangay. Ay, amo mapog. Dandanida kan pabunyagan. Iso nga, agsingsingpet ka. Ay, nagkatawa manan. Maragsakan sabat iti imbagak adandanin mabunyagan. Ang apay nga ta. Nga itiin inot apa nagdakil na. Kaslaawan makita kapag kaingasan da iti amana. Awan o, gapu nga ta, taubing pay. Wow! Nagpintas nga eskwelaan, honey. Adun to lakit di ti maayayo nga umay agenrol dito ay. Ta iti laksid analawa ti ground ti eskwelaan. Nakaberberde pa iti aglawlaw. Awa nagripina.
Katsikan ti makamo ang mga proseso kadagiti amin na masapsapol la papilis. Tapno aglukat tayo, iti na ito'y sumaruno apa nagsiserre. Wan, honey, di ka madanagan. Siyak amin ti makaammo. Umabitlaang tadaman ang awag ko. Ang mga no ti manglukluko nga umawawag mananday ta, honey. Ngimot gayang burog ti umawawag. Hello, burog! Kundi awag kabay. Kumusta tinang ibaunak ka na kayo? Saan may paya natuntunan ni Miguel Mayor? Pato Panggis. Di kay sumarta nga ginggat diyo mabirukan. Ewan, Mayor. Sige nga rodan da. Wait lang, Mayor. Yak pa'y na ibaga tirantag na ibaga ka na kayo. Anya da ita? Inawagan dak ka di itay. Iti sa bali a cellphone, Mayor. Saan? Abay, ada ka di mo timawagin ka? Ay, ada, Mayor. Yung itay damagag tinagan na. Sana simong bat aging kang inidap na cellphone na. Pato Panggis. Oray siya kada mo timawag kanya. Nga may damagag tinagan na. Nagpagaak sa nidap cellphone na. Anya? Sino nga tayo na ijay? Pato Panggis. Ay, naitad ko madlangan kini manang Alicia dagiti ginatang ko akawas para kini Angelo. Paglangan, tay manugot ni manang Alicia. Nga isulatan ti agpamarangakin regalo kadagiti ginatgatang ko para kini Angelo. Napanan nga tada papakin, mama. Saan ko magta na nasangpatan ida dito'y balay? Uray dagiti katulong. Saan naman nga mo no sagtino tinapananda? Ha? Tatan, isudan dagiti dimtang. Oh, iha. Kung namin no di ka pa idimtag, dito'y balay. Itayag pa lang, mama. Anya ka di, dagiti napan mo ginatang. Ikaw Anya nga tati pakaka. Oh, apaya di ka mat makasungbat, iha. Anyaya tinapan mo ginatang. Pagpapintas ko, mama. Sulat na. Pato Panggis. Awan sir-sirbe ti kadot pagpapintas mo tawan matagaram ken ka. Ani, adan tulat ta makasirpat iti anak ta. Iso di ka ganat. Sanak mat kiti nga ganat. Ngamlag-lagi pamiha. Mataengang kan. Amot, papa. Ngamawan pa iti bukabularyok iti paaram mo na makiasawa. Aniyan. Nasaya at iha. Tapno ma-enjoy mo pa iti kinabalasang mo. Kano adan tumanagaram kan ka. Tanagam to kumati agpili. Saan mi akayat amamirmiraot ti pagyasawam. Kayat mi. Baknang ti pagyasawam. Papa, mama, mabalin ka ti. Sana dahi tatitupi ko tayo. Humay kayon. Mapantay ka din iti balay. Nagpatimplak man iti Diyos ngayon naman tayo. Uray siyak kat mawawa ka. Sige. Urayin nyo. Mapantay baga kadagiti katulong. Dano manalami isti kayat ko ngayon naman. Wan, papa. Ada man na umawawag kanyak. Na sino man katanday doy. Hello! Hello ko na kapayan di ka sumungbat. Anya ti masapol mo? Anya? Ada na imula abumba dito'y balay ko? Diyos ko! Saan? Chloe! Kanda kayo katulong! Rumwar tayo dito'y balay! Darasin nyo! Papa! Mama! Apayan niya tapos masama. Badandanagan kayo, Mat. Rumwar tayo! Nagadupay laan sa Saan na kayo din, Papa?
Papa! Kaya di mapaspasama! Tayo ang katulong! Rumuar tayo amin! Ada ka nun ay mula bomba dito'y balay! Darating nyo! Naglakas na nagkumpit ni Baruko ko! Pila! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mama, lumaban kayo! Saan kayo amatay? Papa! Pagtakan niyo pa iti agpataray! Nas ka na makadanan tayo di ospital! Ngam, irapin mo man nga awagan ni Burog. Tamapanday niya balay. Ang mga nuan niya dinapasama kitikal na ti Bombay jay. Juan, Papa! Ni, isupay kit hindi umawawag! Sungbatam kat ibagam ang mapanda ko siya balay. Ada ako, nanang. Miguel, agyaman ang kuna iti Diyos na nakasangpot ka matlaang asi kakarad ka danak. Sige, sumrakan. Nanang. Pasensya kayo. No itala nga sumangputag. Ado nga mintirumbang ngayon lapas ko. No kasta, awanan ti problema iti panagbunyag to ni Anghilaw. Awanan, nanang. Tintula panangipanan kinkwana di simbahan inton kanikatlong aldaw. Mano amin ti inalam ang mga nagkankwana. Ado dah, nanang. Taado da iti mangayat ngagbalin aninong kaninang. Nasaya at no kasta. Agam sa di no nga ro ti pangsa nga ilyam to kadagiti ninong kaninang ni Anghilaw. Dito'y kadi kimigaw. Saan, nanang? Kinasaritak ni Paris Sibio nga ijay tulatan balay dati pakangayan ti resepsyon. Alawan baro. May mayat no ijay tumatla ang San Simon ti pangsang Eliam dagiti mga anak iti bunya. Abaya di matlaw mawagan ni Burog. Ganda giti pan nakabagi ti lintaga. Manyakin din tinabasama kiti balay. Nag-high blood pa iti asawak gapoy ti kiktot kinderebyos na. Hello, Burog! Anya tinapasamak di ta mansyon. Nagbetag ka din di bomba. Mayor, false alarm tinaawad yung bomb trip. Awan tinaimula abong ba dito'y mansyon. Anya? Nagsaya no kasta. Gampada ka di pa lang ita dagiti bomb squad. Wan, Mayor. Awan pa iti pimanaw kadagwadak. Naka-alerto pa ilang dagiti kamang ti bomb disposal unit. Sino nga taday jagay mawag anang ibaga? Nga na imula abong balita mansyon. Mamaklaeng paaristo ka dagos ket pa'y balod ko. Tatang, alis to kayo anang arami dito kalapaw ni Panyong. Gapaw, ta nakasaga na amin na materyales. Sakbay arinugyan may. So anapartak. Tilang nangibayag ka na kami, kat di panangipatakdermi ka nang iti anigay. Kamaw dyanan na. Ada matla umayan ang makikaruba kada tayo dito kimigaw, tatang. Saan tayo matla unayan ang maikawa? Uwan na. Agure ka. Apaya naibayag ka, iti San Simon. Ado dagiti nasikasok, tatang. Kaniti maamuan dagiti kakadwa tayo nga daak manan iti lugar da. May samay-sama ti umay makitungtungan kanya. Kaslada may iliwan nga minunay, no sumarungkar tayo ija, ibaraw. Un nga ro, tatang. Ang adamanin may sa ataw iti San Simon. Anagkari at tumulong kada tayo iti panakagraryo ti daga ni Mayor Placido, tatang. Asinaw. May sa politiko, tatang. Ni Vice Mayor Gunigundo. Anya? Kaya't matin akalabanan ni Vice Mayor Gunigundaw ni Mayor Placido. Un, tatang. Ay nagsaya atay. At damot na nabilag kan na-influensya kadwa tayo alumaban kan ni Mayor Placido.
Buwan tatang. Kat kuna na. Kaya't na tayo amitingin to amin. Kaanon to nga raw, ti kayat na pa nagsasangot tayo. Inton malum no Domingo ka no, tatang. Sa dinaw, ang mga roda nagiti kakadwa tayo. Imbagak kada ni kan amor, nga isursurda nga ibagak karagiti kakadwa tayo, tatang. Kan itisigo da pag-uumungan tayo. Sige, sapahan tayo ito nga ron ti mapanigay. Magagaranak mo na sumangaw kani Bisi Mayor Gunigundaw. Kumusta ni Mami, ha? Saan pa nakapot, Papa? Ngam ko na dagiti doktor, sayatan ti kasasaan na. Nasayado kasta. Kapgapok mo ti tarwar, tayo mawag itay ni Borog. Okay, anyap damagan, Papa. Nagbatak ka diti bagbagada abong ba? Awan ka rumot na imula abong bagya balay. Sigon iti bam squad. Agyaman ka. Awan man na imula abong ba? Rumot tinag-high bloodan ni Mamam. Ay, sapay la ko, ma. Tanadaras ti panag-recover ni Mama. Nagimbag ni Mamam, rumwaradagos diti ospital. Kasaritak to adalapat dagiti amin nakatalunan tayo. Taapay manan, Papa. Patyak! Amay sa kadakwa dati mawag anang ibaga nga dabomba iti balay tayo. Anya? At tapan nyo nga iso na tinaggapuan ti bump dress, Papa? Anya, kadwa tayo ni Vice Mayor Gunigundaw, Matyas. Wine, dahil tatay magakanyak ti manugang kao. Kunana ka daw ang nakasagana amang tulong ka na tayaw. Iti pan naka-agraryo ti daga ni Mayor Placido. Ay, nagsayatan no kasta. Ay, abalayan. Saan nga tangad at dala ang agumulo ti sitwasyon no makikadwa ni Vice Mayor Gunigundo iti problema tayo? Panagkunak at saan abalayan? Tasigod mo't saan nga agkadututan da Mayor kan ti Bisay. Unang sigurado agumili ayap lakit di manan ti pungtot ni Mayor. No maamuan na akadwa tayo mo ni Vice Mayor Gunigundo. Agreeing kayo kuman, Mama. Please. Adda kami takin ni Papa iti sibay yo. Agreeing kayo, Mama. Agar-arga ni Mamam. Makapuuta niya. Mama, agreeing kayo, Mama. Agripina. Diyos ka, agyaman na. Mama. Sa dinatiayan ko, apay apo raw amin na makita kiti aglawlaw. Adda ka ni ti langit. Adda ka ni ti ospital ya po. Intaray na kagaputan ng hiplot ka. Placido? Diyo ka di malagip tinapasamak kada kayo, Mama. Oh. Ayuhan, malagip kon. Ada imawag iti anamulaan iti bomba ti balay tayo. Nga sana po no, awan nakita na bomba. Iso adi ka kumaragdadag Agripina. No kasta, manglukloko lang na itsay nga imawag, han? Awan. Nga mamwak tubat lang no asino na yan ang loko. No mamwak, pa'y balod ko at dagos. Miguel, kita untoy anak mo, nakaragragsak. Amunan sa nadandanan mabunyagan. Mambunyagan itong puto ti karasan. Miguel, apay anapasin na ay ka itinaunag. Di ka di maragsakan ang mabunyagan to ni ang hilaw? Saan man nanang? Maragsakan na. Apay nga ron, anapasin na ay ka. Kuha. Adalang nalagip ko. Lawan gayam, masaludsud ko man. Anyan to nga ron ti may sagana apag sasangwan tayo to kadagiti mga nakitibunya. Imbaga kini parisibyo. Agatangat di may sa aba-aboy da, nanan.
Isunto ti maparati amay sagana. Ngala, nasaya at nga rudno kasta. Tauray ket ti Jaymot balay da sibyo ti pakaangayan to ti resepsyon. Unanan, ang isaksak bay tayo tulatan ti mapan ni Jabaleda. Tapno makapagsagana tayo. Papa, at agad nyo sa rumbang unay amaman nyo. Anya day da? Kuna ti doktora, mabali na narumwar ni mama di ti ospital. Nagsayalan no kasta. Ala si kasum nga rodan, ti papili sa kasapulan na gawin na yun. Okay, Papa. Sige, panawan kayo pa yung rod. Mabana ko ni Jubilee Station. Mayor. Mayor. Abay, anya ti bagam tadda ka di ospital. Kaputa, nakapatpatag unay ti ibagak kada kayo, Mayor. Tanya day da? Nagkita kami kinisang gunayan Corrales, Mayor. Ada na istorya na panggap kini Vice Mayor Gunigundo. Tanya ka nulay da? Kaya't na kano atulungan dagiti katalunan nyo iti lablaban da apan nakaagraryo ti dagayo, Mayor. Pato panggis. Tumaod ka ni Matisara ni Bisi kat kahit nakasangduan. Mabali na kasta, Mayor. Talas term na matan iti posisyon na. Kaya't na siguro ti lumaban a, Mayor. Iso rugrugyan nanti agpabanglo kadag iti butante. Saan na mabalin? Diyaki palubos kat na mga gawit iti trono. Aging kasanak ngagtorpos, kas Mayor Borog. Ay, anya nga rod ti aramidan nyo, Mayor. Kasaritak to ni Bisi. Kat balagak. At di na kayo subukan akalabanan. No kaya't na tinatalin na ay apanagbiyak. Miguel Barauk, Apay ka di, tatang. nagsarsarita kami kani Pasyaw. Ket naistoryara nga dadwa kabalyo na anabati ijay San Simon. Kasta ka di, tatang. Asino nga ron ti nang ipaaywanan na kadagiti kabalyo na? Ni kano pireng akasinsin na. Ngayon ko na nga ilako na kanon dagiti kabalyo na. Anya? Datayo langan ti manggatang, tatang. Uray kat rantata ti gumatang iti kabalyo. Isu nga ron nga isingasing ko kumamot ken ka. Anda talangan ti manggatak. Kat mano nga ron ti bayad jay dua kabalyo na, tatang. Sagti 30,000 kanaw. Anya? Apay. Dadakil da ayat at 30,000 ti maysa. Tadakkel na kanaw. Ken napartak da ngagtaray. O sige nga ron, tatang. Kitaan tayo to inton mapantayo iti San Simon. Kitaan tayo? No, maibagay mo't lang iti presyo nga ibagbagana. Ay, agyamanak. Nakaawid akmat lang dito'y balay si bibiyag iha. Kunak numatay akon. Dayta pagkunan nyo, tatiyo pa'y oras, mama. Aywan gayam. Apayasin mina ni papang mo iti dalan. Sa dino ayat ti papananda ka ni Burog. Tagas lang dardaras daunay. Napanday ti opisina ni Vice Mayor Gunigondo. Tapay. Anya ti mapanday baga ka ni Vice. Ada nga min sayang gusang. Akayat ni Bisi at tulungan dagiti katalunan tayo, iti lablaban da apan nakaagraryo ti daga tayo, mama. So kaya takasarita ni Papa. Anya? Simpergwensa. Takayat na tayo matan asang duwan ni Bisi, iti laksida na kaad-ado tinay tulong tayo kankwana. Daytaro ti pagpungtutan unay ni Papa. So ada jay, napantakin ni Borog. Uy, di kado pagparikutan tayo. Aywan gayam. Kumusta nga tamat ti investigasyon dagiti pulis? May panggap iti false alarm nga danay mula a bomba dito'y balay, ha? Sigon kin ni Papa, awan ka no pa iti pakabigbigan day di ngay mawag, mama. Blanco pa lang dagiti pulis sa gingayta. Pudno nga tati atap ni Papam? Amabalin, amaysa kadagiti katalunan tayo ti akinaramid iti da ito'y.
Di tayo lang mo, mama. May matmat lang, no palutputan tumat idadagit ti pulis. Tabara nga da maamuanda kadakpuanda. Tatang, uray ado ti pakakumikuman tayo. Isamira tayo tulat at agin sayo. Wen baraw. Ngam amangan no agunget tumanan niya balayan, naddan tumanan kamuol maw. Di kay madanagan tatang. Siyak ti makamu kininanang. Naringat nga main, amangan noong tanak tumanay. Saan tatang? O sige, rugyan tayo agin sayo. Sige. Pakitaan kahit may isang exhibition. Sa pala ko maaramid munto matiti masangwanan nga aldaw. Anyang exhibition ti pakita yung tatang. Boya, no kasano ato maray kan lumagtua. Itan! Nagpagas at maray sa limagto. Iti nakangat-ngato at nagpuligos pa iti iri. Tatang! Kasano aramid yun ti kasjay? Maaramid mo tiyan yaman na banag, Miguel. Nulakit day tapursigido ka. No kinabaalan nyo nga inaramid. Kabaalak to mo, tatang. Kasta man ti kunaken ka. Tinatin, nakat na dalo, bakit daga? Talaga nga adupay ti rumba nga sorsorwam. Ti panangpatid ko kin ka, kat may sa nga adal. Adi ka agkumpiyansa iti kalaban mo. Nga uray no imamaw nakasla karnero kin ka. Anya? Anda na iti agin susukon, no amo na nga awanan ti laban da. Ngam no makakita da iti napintas agundaway, tumukawdan nakasla ulag. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Pato apanggis. Mayor, aping embarsak yung matanti flower base nila misanyo. Gapo tama kapong tuta ko na iburog. Ay, anya nga main tinagsaritaan nyo kinibisi, Mayor. Guni-gundo, Mayor. Tanasabat ko ito isang maragak dito yung opisina yaw. Kat nakamuragrag. Kunan na at disidido ka no amang kalaban kanya kiti kina Mayor. Tagturpos matan kas bise. Ay, insingasing nyo kuma. Asang gunian latan ti pagtarayan na, Mayor. Ensing-asing ko, kanimbagak pa'y asya timang finance iti panagkandidato na akonsyal ngam di na kayat. Agambisyon na mga gawit iti trono kas Mayor. Ay, delikado kayo, Mayor. Tasipod sinarurak ni Bisi Mayor ti politika. At di pa'y pulos na babak. Tanapintas latat ti record na. Palto abanggis, lagi palubos ang maagaw natin trono. No kasapulan nagaburak iti kwarta nagiti botante at no siyak ti botos na aramidak burog. Ay, no ado ti kwartayo. Kat sigurado ng insaganaan na kaimat ni Bisi Mayor. Kat kun ti pa'y may isa apakaabakan nyo kinkwana. Kat asidag kini gobernador. Uray pa'y! Sana ka mabutang. Ado ti pamuspusan tapno siyak ti mangabak. Ay, anya dagita apamuspusan ako na ayo, Mayor. Pato apanggis. Lating itak. Ngam saan ko pa'y amay baga bro. Miguel, inton Domingon ti pan nakabunyag ni Angelo. Kat madlaw ko akasla si Mingputan ti anak mo. Saan na sangit a sangit? Nga ta, nanang? Wan, hindi kat nakaluklukaw. Sangit a sangit. Ngam hindi natulagan ti panagpabunyag tayo kenkwana. Kat si Mingputan. Kastaya. Wan, kaya't namat siguro na maibilang nga anak ni Apo Jaws. Anya? Puto ti karasayan.
May bilang to ng anak niya po, Diyos. Lumabunyag. Miguel Barok! Ha? Miguel! Apay, tatan. Ada ka di ba kayo? Ngala, agsarsarita kay paila ang agkatugangan. Ta inak man agkuping ka dagiti linabaa. Una pala yan. Anya ka di ba kayo, tatan? Kunan ni Pasyaw, nga itaylatan alaan ni San Simon nang itilaklako na kadata akabalyo na. Anya? Una nga, awan mo't pa'y umanay ako ratatayo apang gatang, tatan. Mabalilat ta kanumat nga waray agbalanseta. Iso ngayon talatan alaan, tapno ada pagsaksakan ta, no mapantay di San Simon. O sige nga ro, tatang. Hintay nga ro dalaan. Dakkel ti may tulong kada tayo dagi jay akabalyo. Tadi mo't makadanon ti anyaman na klase ti lugan dito eh. Why? Pambarantan tumot tan ti mang sarongkar ka ni Bisi Mayor Gunigundaw. Uwan, tatan. Tabarang ad-adda ang mapapigsa ti pakinakam tayo ang mangilaban iti panakagraryo ti dagada Mayor Placido. Nasaysaya at sa nga road no pakaamuan tanto pa yan nagiti kakaduata. Ta makisango tayo aminan ka ni Bisi. Uwan, tatang. Mayat day ta asing-asing yo. Tanoan nyaman ti baga ni Bisi. Kat manggagantay amin. Ani, apa yan nagsangpot ang manan ti uminom? Nagbalin kan samat na nabartag. Bayan naglang Agripina, di nagbiyangan. Manuksawak nga miniso akain ko tagbartag. Anya ti pagluksawam. Pinayabak ni Vice Mayor iti opisina. Dinamag ko na niyang tagpaiso. Kat lumaban to kano kas Mayor. Anya nga ti kunana. Kinumpirma ko kinkwana kat labanan na kano. Anya, simperkwensa. Di nalapang panunutan nga adun dagiti na itultulong tayo kenkwana. Kalpasan na, labanan na ka. Ambisyoso ba't na iyay? Imbagak paya na konsyal kulatan. Ngam, di nakit din kayat. Talaga nga ambisyoso. Gapo siguro, tadi pa'y naababak. Gat arapaap na ti mga gawin ti posisyon ko. Ngam jaki palubo sa Agripina. Saklat na ti Mayor, aging gay ti malpas ti may katlo at termino. Awan na pulos di mintis ko. Napunta, tagiti talo embitin ko alat. Talaga nga sintado ako na pumaltog. Chloe! Ni mama, imay dito pagpraktisan. Itay saan ka makita iti balay? Amuklatan nga da ka manan dito oy. Aglalo di mangag ko dagiti kanal buong. Awanan ti mintis ko, mama. Napunta, dagiti talo alat ang embitin ko. Talaga nga sintado ako na pumaltog. Imala ka talaga kanipapang mo ang mahilig iti paltog. May mayat lang. Namo tayo akalbitan tigatilyo, mama. Aglalo kat, adulat ta dagiti tumaod akabusor. Agyaman kami kada kayo kakabsat. Tay may kayo amin dito'y pagtangan ni Bisi Mayor. Inayaban na kayo dito oy. Kayat may amang ganyo may. Noan niya nagiti iba ka kada tayo ti Bisi. May papaan iti ilamlaban tayo apan nakaagraryo ti daga ni Mayor. Ni, agulimag kayon kakabsat. Umayan dito ni Bisi. Kat dinggantay ko ma, dagiti amin nga ibagana. Mayor. Anya man ti bagam. Ay, imawag Nicolas Mayor. Kat imbaga na nga adda dagiti katalunan nyo iti balay da Bisi Mayor. Anya, pato panggis. Tanya tiranta da iti balay ti Bisi Mayor. Ay, dakkel ti atap ko. Pinaayaban ni Bisi dagiti katalunan nyo iti balay da Mayor. Tanya ti panggap na. Sugsugan na dagiti katalunak tapno kalabanan dakkas to. Ay, mabali na kasta Mayor. Personal matan ako na yun ni Bisi.
iti ikukontra na kada kayo. Ha! Mapilitanak ang mga ramid iti addang kontra keng kuana no siya ak ti kalabanan na. Talaga natare da gito akabalyo, tatang. Natulok na. Oray din no ti pangiturungan tayo kadakwada. Oray to'y kabalyaw, natulok mag. Gayam, kunam itaya panaganam ti kabalyaw, ada ka din napanunot mo, anagan na. Addan tatang, limbas. Dahil ti panagan ko kinkwana. No adanagan ti kabalyaw, adamot kanyak. Katanya mo ti panagan nyo, tatang. Panaganak mag iti labang. Oh. Napintas anagan, tatang. Talabang na ti kabalyoyo. Awan gayam. Adu tinaragsakan akakadwa tayo kadagiti imbagbaga ni Bisi Mayor gonigondo, tatang. Wain baraw. Napapigsa ti pakinakam da alumaban iti Mayor. Gapaw kani Bisi Mayor. Sige, danggayan nak nguminom, aging kay tindita mabartek, Borog. Juan Mayor. Saan na mabalin? Ang maagaw ni Bisi Mayor ti Tronok. Abusta, no iso ti sumublat ti posisyon nyo. Kat agibos mo tanda kay tinararagsak nga aldaw yung Mayor. Bagag! At Jackie Palobos. Ay, hanya nga rod ti aramidan nyo, Mayor. No kasapulan, ang maiwalin iti dalan ko tapno natalgidak lata, aramidag Borog. Anya. Nga saan ada kayo, ti mangipatungpal no kas pangarikan. Ay, asino nga rod ti kayat yo amang ipatungpal, Mayor. Nagadoahay killer, Borog. Ay, sa bagay, Mayor. May mayat numang tangdana kiti mang batay ken kuana. No saan latang agbabawi amang kalaban kaniya, malas na, Borog. Mama, sigurado nga iti panang meeting ni Bisi kadagiti katalunan tayo. Kat ad-addamanan anang papigsa ti pakinakam da alumaban kada tayo. Di ka madanagan, iha. Takuna ni Papa nga isumat ti sumublat amang meeting kadagiti katalunan tayo. Masayaan lukas na. Tapno mabalaagan na ida. Ayun kaya, Mama. Naamwakon ti aldaw apan nakabunyag ti anak day di Amira kan Miguel. Anya ko mano na amuam. Kaya't ko ti mapantuma ti simbaan, Mama. Simperkwensa. Tay tuloy mo ka di nga anak kan iti bunyag dayjay nga ubing. Saan, Mama? Kaya't ko lang amay matangan matipan nakabunyag na. Nga oray sa anak aninak. Wano imbitado iti dayjay paskan. Mala, no kayat mo amasaksyan ti panakabunyag dayjay nga ubing. Mapan kanto, gamdi mo latan ibagbagakan ni Papam. Ta sigurado adi nakapalubusan no maamuan na. Awanan nyaman na kakadwa. Ta sino kumapay tagtitinulong? No saan na da tayo? Agyaman kami kit di ah. Ta dito'y mo't kimigaw tinapili yung asinang bayan. Mayat ka makapagdadanggay tayo manain kakadwa. Ure adda tayo dito'y. Ammumi anabatilat ta ti puso ken panunot yu ije San Simon. Akas kada kami. Puno na ito. Ikararag tayo kinapo Diyos. Tasapay la kuma. Tamapasubli tayo tumutlang dagiti daga at tinaltalon tayo itinabayan. Kumusta ti pinaramid ko king kay di Kalman, Borog? Ay, ayos at Mayor. Napakaamak amin ang dagiti katalunan nyo. Inton malam kat isunton ti panag-uumong da iti lugar ngayong pagayo apagmitingan nyo kadakwada. Nasaya at kasta. Iti panagsursur ko kadagiti katalunan nyo, Mayor. Kat nadlaw ko akas laad da panagbutang da sumango kada kayo inton malam.
Amo da nga da kabuteng da nga ramid da. Iso ako na makaslaga magda sumango kaniya. Ngam sana mabalin akabuteng da. Ay, anyang arod ti amboyo. Apangalay ay. Di pa nagamagda kada kayo, Mayor. Adda na panunod ko. Kadamok amapukaw ti buteng da. Ay, anya, Mayor. Kayat ko arigalwan ida iti abastuda, burog. Anya. Ay nyo ida. Kasta ka di, Mayor. Kasta nga ron. Baring numabaindan ton na makimiting kinibis, Mayor. Kad. Amo kasyag ton ti kayat da. Ay, ala. Nasaya at tinapanunot yo, Mayor. Ngam nasaysaya at kumapay. No ada kwarta nga itagyo pa'y kadakwada. Andi Ay, word, Mayor. Ay, tapno adan pangnamnamaan nyo kadakwada. Ada kayo tumanan ti ibutos da inton eleksyon. Awan ang mabayag pa iti eleksyon, burog. Ay, nasaysaya at nurugyan nyo itan ti agmula, Mayor. Tapno adan tumatla ang ti apitan nyo. Anya ti ko ng Placido? Igata nga mi ti abasto dagiti katalunan tayo, kan ikampay ida iti kwartada. Naibagak lang aro dan Agripina uli tembay. Wan. Tapat dasek man ngay aywan nida. Baring nasamsama ingem ti aramidek apa nang butbuteng kadakwada. Simperkwensa. Adun tinaipapay tayo akinasayat kadakwada hani. Ngam kaskas dila tamat akal kalabanan da tayo. Iswasay sayagam laang ti kwartam no ikam ida iti abastuda. Agripina, kaano pa'y akuntrana? Ha! Kaya't kung ipakita kadakwada anasaya at tayo. One, ipakitak ang nasaya at tayo ng mitidayjay abisi Mayor Godi Kundo. Itay nagsasarita kami kada pasyaw, panyong, konsibyaw. Kunada, kaya't da kanumat ni maadaan iti paltaw. Anya? Umapalda iti nakita da akaadda ti paltugmaw. So kaya't da kanumat ti gumatang, tapno ang damat pang salaknib da iti bagida. O sige, tatang. Kasaritak to tigim matangak iti paltog ko. Saan? Diyo armasan da paso kanda giti kakadwana, Miguel. Oh, nanang. Ha? Adda nga awan ti kinatanan, no adda dagiti ikutan nyo anabibilag nga armas. Abalayan. May mayat no adda armas mi amin. Tapno saan da tayo abasta may kuspel dagiti kalaban. Saan kayo a pulis wenno militar tapno agikot kayo iti anyaman a klase ti paltog abalayan. Iso adiyo kumaarmasan dagiti kakadwayaw. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mama? Anya dagi dyan nakadado na isupot-supot ag groceries nga da iti sanas. At ka di manan may kan iti relief? Adda, iha. Asino dagi ti may kan, mama? Kan awan mat kalamidad. Tapno mangtad manan ti ayuda ni papa. Dagiti katalunan tayo ti pagpaayan dayjay nga ayuda nga day ti salas, iha. Anya? Apay nga kanida ni papa iti ayuda? Kagurgurada ni papa? Ikan nakit di idan? Day tangarot ti pagbusurak ken ni papam. Ngam kunana apadasen na kano nga ay-aywan ida. Tabarang numabain da kanon amang kontra ken kuana. Anya? Ay, awan lat amokon, mama. At day lablaban dagiti katalunan tayo. Isa pa nagkunak. Uray gaburan ida ni papa iti ayuda. Wano kwarta.
Kalabanan dan tulat na ni Papa. Narigat nga isuro ni Papang Moy ha. Noan niya ti pangadang na. Saanen ang mabalusingsi. Tatang, Oh, kumusta ti Pagnam? Ala kadimot lang magatang tayo apal taong iti amaamom adilar. adda tatang. Kanag kakabilig pa'y dagiti kasangsangpet nga armas nga ipakita kanyak ni Bruno. Tila problema. Nangingina dagiti nga armas. Kasano nga ron na makagatang kami iti armas mi kadapasyaw. No nangina mo takunam. Dahil nga ti parikot tatang. Tauray ilako tayon sa amin dagiti dingun tayo. Saan latang umanay apang gatang nyo karig tinakitak nga armas alako ni Bruno? Ay, awan ang araw. Saan kami latang araw na makagatang? Anyam, adamo kapag patulungan tayo tatang. Bareng no kayat na tayo atulungan iti pinansyal akasapulan tayo. Asinaw, tinamnamaam ang makatulong ka na tayo. Ni Vice Mayor tatang. Anya? Wen tatang, kunahan mo't idi, ano kasapulan tayo titulong, umasilig tayo lang kinkwana. Ibaga tayo ti problema tayo kinkwana. Wan man, intay to nga ron kadapaso inton malag. Bareng andan to paltugmen inton mabunyagan niya ang hilaw. Agyamanak! Tapinatgan nyo ti awis ko nga agmi-meeting tayo kakadwa. Ay. Nadawag ko! Ti panang meeting kada kayo ni Vice Mayor. Anya dagitimbagbaga na kada kayo. Katapay na pa uli kayo. Idinto ta nakararewawa kayo itay. Di pa'y nagsaw ni Mayor. Sungbatan nyo ti saludsod na. Ulitan ti saludsod ko. Anya timbagbaga ni Vice Mayor kada kayo. Sumungbat kayo. Diyo ko man urayan nga agpungtot ni Mayor kada kayo. Ayat na kam kanu atulungan, Apo Mayor. Anya klasya tulong tingkarina kada kayo. Apay manan ana pa uli kayo. Tingkarina kadi at tulungan na kayo. Itilablaban nyo apan nakaagraryo ti dagami. Iso kadi ti meeting na kada kayo. Sumungbat kayo. Pato apanggis. Araramatin na kayo lang. Tapno agsisina ti dalan tayo. Siya kiyamo yo. Kat di kay kumagamdan ti mapankan kuwana. Ni Mayor ti kasaya atanan at tao anakita ken nakapulapol ko. Ngem kasla nakadakdakas kada kayo. Gapo kada iti sumagmamano at tao amang sabsabidong iti panunot yo. May saritan da Miguel ken Matias. Apakairamanan da Pasyo, Panyong ken Sibyo. Sa makiraman pa ni Vice Mayor. Noan nyaman dagiti imbagbaga dagiti atat tao. Ket di kay kumapasugsugan kada kwada. Tapno mailiklik kayo iti problema. Kas kinuna ni Burog. Nasaysayaat no didak konkontraan. Isong iti dayto iya pa nagumong tayo. Adda man ang regalo kada kayo. Kakadwa! Ibabayo ni Tilukan dagiti sagot ko kadagiti katalunak. Makita yo! Inggatangan kayo iti abastuyo kada dapay pasurod na kwarta. Ngamlag-lagi pa nyo! Siyak tumanan ti butos yo. Ay, nalawag ka di tinanggagyo kini Mayor. Alan, in kay mangalan ka dagiti na ibabang abastuyo. Agtignay kayon. Apay nga wantag tignay. Para kada kayo nagijaya na ibaba. Ket adda pa'y nakasubri a kwarta iti unag ditunggal supo. Alan,
Agtignay kayon. Napandan burog. Ah, Napartak matlagayang winunalaka mo lagay mapapasuksukan. Mayor. Nay, apa yung nagmulagat kay Tidakal? Mayor. Linabsan damot dagiti na ibaba sagot yung kadakwada. Nagdirdiritso na nagtalaw. Arya, sinalbag. Wan ngagpaiso. Awan pulos pimidot kadagiti na ibaba nakasupot. Hoy! Agsubli kayo! Ado pa'y ti kayat ko ngay pagkakana kayo. Ay, sanda na nang kaso, Mayor. Di na pa'y pulos ti malyawad. Patwa panggis. Talaga pagpungpung tutunda ka. Apay nga inasot kan inkasayo ti paltog yung Mayor. Makapungtuta ko na iburog. Salbag. Apay, Mayor. Saan kayo? Patwa panggis. Permi ti butang dagiti katalunan nyo. Nagtataray na. Miguel, papanan nyo kini abalayan na nakarbwat ka, Mark. Kwa, nanang. Ibagayo ti papanan nyo. Tapno jak matmadandanagan unay amabatbati dito'y balay. Mapan kami di balay da bisi, Mayor, nanang. Anya tiin kay ibaga kini Bisi Mayor. Inka magpatulong. No kasano ang makagatang dagiti kakadwami iti bukod damot apaltog, nanang. Anya? Talaga adisidido damat amaaddaan iti paltaw. Una na, ngamtidakos na. Saan nga umanay ti kwartada? Isungayin ka magpatulong kinibisi. Hay sus. Saan akasla ay ayam ti kayat yu agatangan, Miguel? Kat amangan no tiin kay pagpatulungan ako nayo. Kat isuntumat laang timang patiliw kada kayaw. Saan to amaramid ni Bisi Mayor ti mangisagmak kada kami, nanang? Tanasingad una yung ti panagkakadwami. Ipalpalagip ko laang baro. Nadagsen ti dusa ti asino man nga agikot iti paltog nga awan lisensyana. Amok deta, nanang. Tada dagiti gagayem ko anatiliw ken nabalo den. Gapo iti panagikot da iti awan lisensyana apalton. Ngamtay ko nakon. Saan ama aramid ni Bisi Mayor ti mangisagmak kada kami? Honey, apay nga insubli yung at nagitigin at gatang yung abasto para kadagiti katalunan tayo. Saan dagin nala? Anya, tapay kumadi na kaya ti ayuda. Kan tunggal supot at dapay nakasubre a kwarta. Yaka mo, no nagbain dalaan. When no nasugsugan ida ni Bisi Mayor, adida umawat iti anyaman na tulong nga gapo kanya. Simbergwensa. Nukas tamad bilang. Saan da kan abigbigan nga apuda? Anya ko ba? Makamuda iti biyagda. Miguel, ibaba mo nagiti nakasako nga armas. Ta isirek mo niti balay. Mabayag pa'y adumanon da pasyaw ta nagnagnada. Uwan tatang. Ops. Nadagsan na. Miguel, abalayan. At akay matgaya man. Dagiti talo akakadwayo, ayan da. Naun-uli da ta nagnagnada nga main. Anya nga roday ta nakasakaw. Akwa, nanang. Sige, ipakitam ka ni nanang mo, baraw. Uwan tatang. Anya aya tinagyanday ta asakaw. Dahito yun, nanang. Kitaan niyo. Paltog ti nakasakaw. Uy, napalayan. Adda amin ng armas may kada pasyaw. Kasano anagatang yu dagita apaltaw gabalayan? Saan mi aginatang dagita? No di ket inted kada kami ni Vice Mayor dagiti apaltaw. Aniya? Uwan, nanang.
Rantami ko mati umutang iti kwarta kini bese. Ngam idi na ibagami apaltog ti pangusaran mi. Di na kam pinautangan. Ngam kit di, nang tudlatan iti armas mi. Aniya? Ay napo, agnerbiyosa ka makakita ka dagita nga agkakabilag nga armas. Saan nga tanga ada itan amay sagmat tayo? Gapok ka dagita apaltaw. Saan nanang? Kundi kay kumaagbuteng ang makakita ka dagito apalton. Tamani po dita. Awit milatan dagito apaltog iti sadino man apapanan mi. Sana mabalingag tultuloy di pa ng brainwash ni Vice Mayor kadagiti katalunan tayo. Mapanak kiti balay da. Kat kasarita kiti nalapat. Anya? Ay saan iha? Saan ka ama pa ni ti balay da bise? Tama nga niya ti aramidan na kan ka. Di kay kadiagdanag. Kabayla kasalakniban ti bagi. Bayamon, kan saan asika ti rumbang amang salangat kani bise? Sino nga rod? Ni papam ti makisarita kan kuha na. Saan kan arumaman? Tama nga no ad-adala ang arum swati dakdakkel a problema. Kakadwa, amok ngagdadamo kayo ang makaigam iti paltog. Ngam babaen iti determinasyon nyo ang makasurusuro akas kanyak. Nadaras kay lang ang makasurusuro. Dagijay alata nga imbitin ko ti pagsursuruan nyo. O sige, ikasayon dagiti gamyo apaltog. Sikati umuna panyong. Patangkenem ti takyag mo. Ket sirigem ana imbag ti punteriaan. Bumilangak iti talo. Maysa, dua, talo. Nenek, abalay. Yat ko umaw. Naibatamot ng tibasong igamam. Nakitutak iti naglibang abalayan. Iso anay batak ti basaw. Nervyosa ka gaya matalaga. Nalaka ka makikigto. Dagiti kakadwa tayo tinagpaputawk. Agprak-praktis da apumaltawg. Apay ngamin at arigagayan nyo ti makasursuro apumaltog abalayan. Kas lamit ladan isang saganaan nyo agubat. Saan tayo nga mau? Noon niya ti mapasama kiti masangwanan. Ang mga nadantukit di pa kay pasungal-ngalan tayo pagad. Isong agsursuro kami mo't apumaltaog. Hello, Pugot. Giyaman ta sinong bata madlang dawag ko. Siyempre, umawag akit din nawan na patag ngay bagak. Kaya't ko ngagkita tayo iti rest house ko in Don Migat. Napugduam. At damanan misyon mo ngay paramid ko kinga. Awan danag dadakkel titid ko agong gunam. Pugot. Sige nga rodan. In Don Migat. One. Bye. Ani, kamadlagayap dito'y beranda. Rabiin, umaikan, intan maturog. Umuna ka ladhan sa anak pa yung makaturog. Apay, di mo ka di may turturugan, ti kinatangkan ti ulo, dagiti katalunan tayo? Marurud ako na ikanakwada. Natangkan una yan, ti panagul-ulo daga po takadwadan ni Besi Mayor. Nagbalinan asiit itidtalan mo na ichay abisi, Placido. Wan nga rod, ngam Jackie Palopos. Jackie Palopos ang maagaw na ti trono kas Mayor ti Ili a San Simon. Apay adi ka pa na panaturog. Rabihin. Sanak pa'y ang makaturog, anak. Anya ka dito pampanunutan niyo? Inton maminsan abigaten ti pan nakabunyag ni Angelo. Kaslaawan ti anyaman na ken ka. Taim pampamay sammatan ti mang sursuro kadagiti kakadwa mapumaltaog. Nanang, para iti siguridad tayo ti panang sursuro kada panyong, pasyo ken sibyo a pumaltog.
Isa maawatan da ko man. Kumakit, asikaswang pailaang ti umadanin a panagbunyag ti anak mo baraw. Nakasagana amin ang nanang. Amo yung mat nga iso ti inasikasok idi napanak idi San Simon. Ngala, nasaya at no kasta. Ket sa paila ko ma, kaawan to nga rod ti aberya ti panakabunyag na ang hilaw. Awan nanang. O sige, umay kayo kit din tayo maturog. Ni, mayatan ti turog na ang hilo itindayon na. Nalawan, ngam alaam ti anak mo iti indayon na. Tapadasam mamat akaida a maturog. Tapno marik na namat ti bara ti pamatag mo kenkwana. Uwan nanang. O sige, inakalanan itindayon na. Kilata, nagangin itin kalamlamis. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Gaputa saan ako na nakaturog idi rabi, tatang. Tapay. Panagkunag. Nagparik na ni Amira kanyang, tatang. Anya? Uwan tatang. Idi alahay ko man ang hilo itindayon na. Kilata mamis ti angin. Sa kilata nalagip ko dahi di Amira. Parmatamlaang na ita, baraw. Jak amo tatang. Idi maturugak. Jak matan maliklikan na di mang panunot kini Amira. No, nagparik naman ngagpaisaw, mabalay na kailo na mo't anak yaw. Mabalin siguro tatang. Ngamin, inton bigatan ti panakabunyag ni Angelo. Uy, kat sigurado, naragsakto ti pasken tayo. Daadan to amay nang ti kakadwa tayo aman nalaw. Uwan tatang. Ken umay to kanupay dumaray ni Vice Mayor. Tada ka naman ang importante nga ibagana kada tayo amin. Sigurado mariribukan mo't itati mayor. Taam muna kadwa tayon ti bisay. Lakit di tatang. Kat itatadamat politiko akadwa tayon. Saan na tayo basta mairoruman itan ni Mayor? Mayor. Anya ti madamag, burog. Nadamag ko apabunyagan kanon ni Miguel. Kay anak da kaday di Amira, Mayor. Tua panggis. Anya ko malukas ta. Anya ko matpakibiyang at nupabunyagan na ti anak da. Ay, dito'y San Simon. Ti pakabunyagan na kano, Mayor. Anya. Nagkula. Iso damag ko, Mayor. At iti balay dala kay Sibyo. Ti pakaangayan ti dayakal pasan ti bunyag. Dumapaw damanan dito San Simon. Ay, isaan nyo ang mapawilan ni da, Mayor. Tauray da kayo ti agturay. Kat awan matlintag amang ipawil adidan bumaddak dito'y ili tayo. Ngam amoyo kade ti makabadtrip o nayadamag, Mayor. Anya dayda. Dumaray to kano ni Vice Mayor. Iti bunyagan ti pakaangayan ti resepsyon, Mayor. Saan na mabalin? Sigurado nga agbitlan to manan ni Bisi kadagiti tattao yo, Mayor. Salbag. Padua banggis. Tanyan tumanan ti bagana. Tiya mo na siguro kat pabanglun na tinagan na kadagiti tao. Ngem padaksil na borog. Ay, lakit di, Mayor. Tadang narod ambisyon na amang laban kada kayaw. Patua panggis kunagmet asang nababalin. Ay, anya ti aramidin yung arod, Mayor.
Madamag mong tulatran niya di mabasamak iti dayta nga aldaw. Nanang, darasan niyo asukatan ni Anghelo at mapantayon. At dapat dagasan tayo. Sakbay ang mapantay di simbahan na pakaangayan ti bunyag. Wag, aguray di ay. Apay, sa dino pa iti papanantaya, baraw. Kwa, tatang, dumagas tayo pa iti tanom ni Amira. Tayo naknutla ibagakin kwa na. Ti pa nakabunyag ni Anghelo. Hindi mo't na parmatam idirabin, aya. Apay, mapantayo pala iti ay. Tatang, Sa bagay, saan mo't kaya adakas no dumagas tayo pa nga umunang agpaisaw iti tanom na di Amira. Hello, Pugod. Agsagana kan tay tangal daw ti panang ipatungpal mo iti nagsaritaan da. Well, iti mismo asimbaan napakaangayan ti bunyag. Ijay nga isayangkat mo ti plano ta. May mayat no iti simbaan tapno makigtot to amin na tumaray ti bunyag. Awan danag. Nakasaganan ti kwartang itenkukin ka akasukat ti serbisyom. Wan, ngamlag-lagi pa madyak kayat amabulilya so ti misyon mo. Wan, dakal di pa nagtalagkukin ka. Isuasi ka manan ti pinilig. Ariklato, di palpalagip ko tapno linayam anaimbag dagiti garaw mo. Amira, di magas kami dito tanong. Takayat ko ngay bagakin ka. Apabunyaga ko ni Anghelo. Papunga ti kinaayok king kaidi ni Mayor Placido. Katulitak ti agari. Ngagtalinaid apalimot ti puno akin a tao to'y anak. Akas ti panagtalinaid mati na italin nga agura iti barkong ko. No saan ko man na magunod ti hustisya iti napasamak mo iti. Kati anak muntun ti mangtuntun iti hustisya aparakit ka. Palayan, ayabamon ni Miguel sa pumanaw tayo dito Campo Santo, tanay aldawain. Ang mga numatiktikanan na iti agururay ang mga nakitibunyag. Un nga rod abalayan. Kunana itay ang mabiit tayo lang dito Campo Santo. Hanggang dandanin may nga oras tayo dito. Ayabam nga roden at intayaon. Ay, Miguel, intayon, ang mga numatiktikanan nga agururay ni Apo Padi amang bunyag iti anak mo. Purog, ada pa pananta? Ay, sa dino, senyorita. Ibagak, ngam di mo ibagbagakin ni Papa, ha? Tas sigurado ang kontra na lakit di ti papananta numaaman na. Sa dino ka di papanan tayo, senyorita. Ijay simba napakabunyagan ni Anghelo nga anak ni Miguel. Anya? Oh, apa na pamulagat ka? Di na ka di kahit akuyugan, ha? Kuha, senyorita. Sigurado nga agungat lakit din ni Mayor mapantayo ijay. Amok! Isungarod ako nagkankadi mo ibagbakin ni Papa ti papananta. Kat nagsaludsod, ibaga mamapantay Jemol. Tadamapan ko gatangan, ha? Ay, mabuti nga agulbod kini Mayor, senyorita. Siya ti makamukan ka, Purog. Saan to ang mamuan ni Papa no sa dino ti papananta? Okay? Ay, ningarod mamangyo, senyorita. Di mo panunutan ni Mama. Tagkinawatan kami matlata ka na yun. Nukasta, amo na. Di papanan nyo, senyorita.
Wan, si papalubas kanyag. Isungawan pagdanagam. Hala, yung kakatirwaran sa ilugan. Gundawayan tatikawan pa lang ni Papa dito'y balay. Sige, senyorita. Pato abanggis. Apay nga tadi matla umawagan ni Pugot no anyan tinapasama kiti simpaan. Apakabunyagan ti anak ni Miguel. Nakita na nga tan tagin lalay nga si Mayor. Pato apangkis manan. Matagtakan ako na mangururay. Ni Pugot. Isumot tayo mawawag. Hello, Pugot! Kumusta ang sitwasyon dito simbaan ngayan mo? Ano niya? Madama pa lang demunyag? Pato abanggis? Sana na itatikayan ko amamuan di kitagin lalay nga si Mayor. Di kahit ko ngay padamag mo. Nasayaan no'y may matlang. Sige. Aguray kay tinapintas sa gundaway, Pugot. Kat numakitam kan mabayam. Palto kamon. Miguel, kita untoy anak mo. Sipot itay nabunyagan kat katawa. Napalalo tinagsak na. Uwan nga ron, nanang. Gapa o ta maibilang mo tinamay sa kadagiti anak ti Diyos. Iso ang naragsak. Kakabsat, intayo amin ide balay da Sibyo. Tayo jeti pakaangayan ti daya. Miguel, libisi. Ibagambot kan kuha na nga umay ijibalay da Sibyo. Uwan, tatan. Sige, mapanak kita ayan na. Ibagakin ko na. Nibisi Mayo. Isudya na paltugan, tatang. Medyo tinang paltog. Timaray ang nagpalaog. Kamatan, tatang. Napanan ni Burog, tada papanan may Agripina. Kwa, ada na pananda ni Chloe, honey. Napananda? Inawis dyan anak mo, mapanday jay mall. Ada ka nugatangan na. Pagak. Awagam ta sumagpitdan. Ada importante papanan mi kini Burog. Mauwan, honey. Sige, mabit lang nga ron tayo nakalang di cellphone ko ang ka-charge. Pado abanggis. Kunak matitay kini Burog di pumanaw tanda papanan mi nga mo. Salbag. Ito na ito ay umawawag. Hello, Burog. Ada kay kadipay lang kan Chloe di tamol? Mayor, saan nga itimulti ayan may kini senyorita? Kat, no iso timbaga ti asawa ka na pananaw? Ay, saan, Mayor? Nudigat, ada kami dito simbahan. Anak kabunyagan ti anak ni Miguel. Ano? Pato abanggis. Abay nga da kayo dita. Kanimbagakin kay tay. Adi ka pumanaw tanda papananda. Ay, pinilit na ni senyorita nga imay dito'y simbahan, Mayor. Agawin kayon! Dara sa inyo, tama nga nagkagulo dita. Ay, nalpasan na nagkagulo, Mayor. Aniyat ti kayat mo asawan? Napaltugan ni Vice Mayor, Mayor. Na ba? Natay ka di Burog? Ay, intaray na iti hospital, Mayor. Kat tinangpaltog ken kuara. Ay, kinamat tagay ti agkatugangan amat jas kan Miguel, Mayor. Pato pangkes.
Miguel, di mo unay patarayan to'y motorsiklo a binulod mo. Taamangan no madisgrasya ta. Saan tatang? Basta kumput kayo lang kanyak. Nakaadayon tinakamotorsiklo agan man. Kamatun tala tatang. Uray sa dino ti papanan na. No ada paltog na. Ang damot paltog tayo. Paltugak no masit ganta tatang. Najayan, makita tan. Masit ganta mutlangan tatang. Saklatan ti mang paspasarak amang paltog ken kuana barok. Ti panagmanehom ti asikaswam. O sige tatang. Ngam siguraduan nyo ang mapuntaan nyo. Baring mapunta. Sige, patarayon pa'y basay tapno maasikan ta. Uwan tatang. Dayta. Impultang kon ti silinador. Paltugak ti loko. Di umot na puntaan tatang. Ngam nakigtot. Kat ni, nagdiwar ti motorsiklo na. May dungparan ti motorsiklo na. Miguel, napakaruan to'y ganman iti pan nakadisgrasya na. Mayat-mayat no matayag, tapno maksayan man ang nagitigakas araw. Tatang, nasaysayat no agbyag to'y ganman. Iti kasta, mamuan tayo no asino tinang bilin kuan apaltugan na ni Bisi Mayor. Sa bagay. Isungay mawaga kadagos iti ambulansya. Bareng makalasat mutlaan. Nga tabisay, kumusta mo't tanti kasasaad na? Sapay la ko na. Tanay danon dati biyag na iti ospital tatang. Kat makalasat mutlaan. Diyos ka, anya nagituyo na mapaspasamak. Pato apanggis. Apaya pinalubusam ti anak mo na panigya simbaan. Kasano no na iramraman na napaltugan ni di pan nakapaltog ni Besi Mayor. Diyak mat kaya tapalubusan. Nagpilit matlatahan. Naimbaglangan ta nagkuyog daki ni Burog. Nala, baring no dandanida itan ka ni Burog. Sobrang ti kinatangkan ti ulo di anak ta Agripina. Iso amasapul ng kakitiliksyon na. Ani, kita isudan dagi jadimtang at danti anak ta. Agsagana kanya kita. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.